Entonces como que se pone más elástico la goma esta. ¿Ves? Y ahí quedó. Puede entrar más todavía. O sea, puedo tomarme el laburo. Dejarlo más tiempo. Pero ahí ya está. Esto ahora cuando se enfría, no sale más esto. Y aparte, yo lo voy a usar para la descarga de un aire acondicionado, digamos. O sea que ni siquiera va a haber presión, digamos. Pero ustedes de esta manera ya se aseguran que queda. Una vez que se enfría esto, ya está. Algunos le dan con un secador de pelo, cosa que le vaya calor. Esto ya está. Lo dejo así y nos vemos en Disney. Así que nada más.